Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík, mongolbar, Októbor 10 mac, 2025, Arkan ARSA Azadi TV News torfóttu hóbor añára fúnodde, yíanor babute onoráre tehédile sáte cúkuriya. Acá gorí bála asó buliyóre. Yíantu arekkán hóbor uçí aiccé. Malaysiar Kuala Lumpur cóoror maze solodde Októboror 23 tarík óite 28 tarík foijjonto uggúa ASEAN komitir de asé uggúa boithók óibo. 40 hán mottor boithók buli ibá, buijjó né? ASEAN komitir Malaysiar Kuala Lumpur cóoror maze, buijjó né? Te yíanolla buli eçé lungcói ókkol barái dibo. 16,000 foijjonto fulic ókkol, nila giya ókkol, lungcói ókkol, Malaysiar hókumote asé barái dibo. E ASEAN komitir boithók ibálla buli, hefazotolla buli, buijjó né? Ar zará Bormar manúic, honó sobut sára, aththú aththá sára tuáñra solafira goró, tuáñra ekkán uciyar, tuáñra de asé, thaim ibá loiyóre solafira no goijjó, uciyar táikko hoddúr. Kiyólla eçé zettót lungcói barái dibo, honó ítara cek goríbo, aththú aththá sára no táile dóri félaibo. Tala hoódde eriya. Te ei boithók ibá de asé, Októboror 23 tarík óite 28 tarík foijjonto boithók goríbo. Ibá ASEAN komitir de asé 40 somottor boithók eén hoódde eriya. Te ei boithók ibár maze Min Aung Hlaing ó uçíbo hoór. Min Aung Hlaing ó boithók ibár maze uçíbo buli zana giyé eén hoilé ki buijjó né? Toi Min Aung Hlaing olla edda hoto power intok goijjé. Malaysiar maze, aiyér motto yar age Thailandor maze berai giyói. Power intok goijjé de, power intok gorí ókkol hoçé giyói. Ítara dóijje de hoó. Te ehón de Malaysiat aiyér. Ehón de Malaysiar maze aibó hoór, ASEANor boithókor maze, buijjó né? Yar age tará ASEANor boithókor maze no mata. Ya ASEANor boithókor maze matar. Hotá buzón né? Zaró. Ó power intok gorí ókkol hoçé giyói goi. Yián ekkán báfibar hotá ya. Rohingya koum fusár goró. Onorár murubbi ókkolottu. Min Aung Hlaing olla power intok gorí hoddúr né? Yar age Thailandottu berai giyói, ya ehón Malaysiattu berai zaibói. ASEAN komitir boithókottu, buijjó né? Te power intok gorí ókkol hoçé giyói, ítara dóribar mutallek, ítarar program hoddúr. Ekkán fusár loiso tuáñrar murubbi ókkolottu. Ei, cúkran, assalamu alaikum. Hóborolla intezar goródde báiyain, hóbororé fúniyóre zoódde báiyain, hóbororé onorá share goródde báiyain. Arkan ARSA Azadi TV News ore onorá support goríyóre giyóde yíanor torfóttu onoráre tehédilor sáte cúkuriya gorá zar. Arkan ARSA Azadi TV News ore onoráre, añárar team or torfóttu onoráre tehédilor sáte estokbal gorá zar. Ar faródde dekíle Arkan ARSA Azadi TV News ore uggúa onorá subscribe gorí raiba. Ar onoráttu bála lagedde dekíle comment goríyóre comment box or modde zanaiba buli añára acá gorí. Ar faródde dekíle onorá no lacóre onorá discussion gorí comment box or modde zanaiba buli añára acá ummid gorí. Añí uggúa onorár Rohingya bái. Añí onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.